Kardom kadokave aphan sitame. Aphrangsi ke nanglitum aphan akero piparpiklo, neli channel along nangkehumri pen akelangdun thu apot neli ning aklong pen akero piparpiklo. Lasi pini nanglitum pen chethan damji aphan neli ning kehang abang ke lalo, ahok keklem kachepaduk pen ajok rat atum kachini. Halabangso alam aputhak si nanglitum than damji. Lasi komat abangphu atumlo pulo tangte nanglitum aphan neli thanpon-ikpo. Lasi alanglitum ason thakthak ilitum akhei along do-o, lapuson kachepaduk pen lapuson keklem kedam atum dopik. Lasi mo kaprong kaprek sitame kaprek atum aphan paklangbomji, ning oi-ri, alanglitum det atum aphansi neli pini abang ke nangpaklangponpo. To tangte chengphilonang, kechengsi rat atum kachini ning kachethenei komat abangphulo. Songja pongbong pen, non ove mi songja pongbong pen. Social media along kachethang. Komatlo pulo tangte, lake neli nangthanthedet ta nanglitum pachinilo. Lake akehai Angtong Ingti Kathar. Lasi alangliphan ilitum kopi apotlo la ning kachethe ke, lapen itum kopi apotlo alangphan kachini ke pulo tangte alang inut kachepabihek pen alang ahokpet kachesong thip karjap thip asongja po pu ajoinesi itum kadokave ta chini. Lasi alangli labangso angdeng nangkele, pini rat atum kadokave aphan aning patheklong alam kaningje, aning pathethip alam kejai thek, kethan thek ke kopi apot pulo tangte alang kachepaduk lapen alang ahokpet khei aphan kamatha thip pen apotsi pini arni rat atum alangphan chinilo. Lasi labang alang labangso angdeng an kele ke lake alang menmen le kele kali, lake ha alang akemang arjiding open si akemang do tahailo, mate dolo, laso kedo pen ajok alang kaiketa khei aphan kamatha ver pen ajoksi pini arni ke ilitum kadokave sitame alangliphan chinilonglo. Kachini chot kali inut asongja po, itum akhei, Karbi akhei songja po binong pu ke non itum kadokave ta chinilonglo. Lasi alangli aphan ilitum alang keklem kedam along kaike sitame itum or pidun nangji, lapen kaike ta itum ardi pidun nangji. Athe alangli ilitum akhei aphansi akemang ot thip asonsi kachechardam apotsi ilitum kadokave ta kacherapdun kachetudun akenangsot alanglilo. Lalo, lasi neli pajirmi dam o-elo, sitame ahokpet ke neli nangthanthedet sitame nangtum kadokave ta chinilo alangli akehai Angtong Ingti Kathar alang keklem kedam mesen lapen kadokave asontin ta choklim pen apotsi neli sitame nangtum aphan labangso alamthe si pachinidunlo. Lasi alangli ta inut ahokpet keklem kachepaduk pen rat atum kachini abangphulo pusi neli jongdamlo mate hok. Lasi ahok monit aphan ke phan 100 angbong pen phan 10 ke lake kelang selet abang ta dopo, kahejim abang ta dopo. Sita 90% abangphu an jongsi aning kangsam monit dolo pute hala helo kenangji ke lalo. Lasi iri kechingdonde asonthotsi monit aning chingdon-et un-elo. Lasi neli kipudam kangtung abang ta lalo, itum kemesen asongja po aphan, khei aphan karjap asongja po aphan pulo tangte ilitum madu abangphu aphan sitame itum kacherapdun kachetudun akenangsot, labangsi neli nangtum pen ningjedam itum. Puthot nanglitum angno neli nangkethanponthuji abang lalo. Akehai Mukrang Bey ke-en. Rat atum non apor alangphan kachini ke kopi pen, ma koson pulo tangte kadokave ta chinilo. Alangliphan kachinipon long ke lalo, alangli ke inut pachelai tai harle. Alang pachelai tai pen ajok lam kethan pen monit atum aphan paparju prong titi. Lapen alam ta ahok saide ta pangnek meme. Lapuson alam kethan thek pen ajok non ke Karbi Anglong, Karbi akhei atum alangphan chini pemelo. Pen alangphan kachini cheng pen labang ke birta chobai. Athe abirta ke chobai thai sita ahok ahok si kaningje. Lapusi hadak pen ajoksi alangphan chinilo. Lapen non lapu-an angdeng vang. Lapen alangli sitame labangso monit aphan pangnek soiji ke kejoi ke kali. Athe ili lam ningje jongjong le nangkangnek piveji lapu ta kali sita. Alang inut chepadukpik pen ajok non abang ke kapachelai lok alam arjansi kaita itum aphan paklanglang. Hala damtangte hala non jong sitame itum la Article 20000 si hangdunpo pu hala kaningje do. Lasi halaso alam arjan sitame alangli si ketoklo, labangso alam arjan ke. La ilitum kadokave ta theklonglo. Lasonsi alang penang an la Ruru Rara Entertainment along sitame alangli pen ta penang an ketok do. Lasi la anangdeng anangkele ke kopi apotlo pulo tangte alang ta inut chepedukpik abangphu pen apotsi to rat atum lapen neli pen chenglong nangtum kadokave ta chinilonglo. Lalo. Lapen kejutsi neli thanpon ingtung, lake akehai General Son Hanse mate Jini Vlogs nangtum chinilo. Lasi alang sitame kecheng angko ke itum aphan vlog in kadokave paklanglo. Sita alang chepedukbom, chepedukbomlo. Lapen itum aphan paklangbomlo, lapen itum ta langdunbomlo. Alangphan rat atum kachini abang ke alang ke langsun kepaklang lok pensi itum chinidam longlo. Langsun lapen along kaprek kaprek adim paklangde itum aphan. Itum langsun damlongle pin adim ta damlong-et atenglo, athe mobile along theklonglaplo. Haladak ke lason, haladak ke bo kelang mi besi itum mobile mate non ke la Android phone alongsi dolap lang, YouTube along damle thenglo. Lasi alang ta, alangliphan ta itum kadokave ta chinilong ke lalo je, alang lahai kepaklang apot. Lasi alang kepajoi ke kali, laso keklem bai lapu-an kachepachethangji aphan, la-an rat atum kachepachiniji aphan, alangphan kachiniji aphan itum joi ke kali. Sita alangphan, alangli kachepedukpik pen ajoksi non apor alangphan itum chinilong pemelo. Komatne, komantu ne ke komatne aphan kerap dam lapuson ta alang paklangpo. Lasi alang lapuson keklempon along ke lake mepik hangjanglo pusi neli pudam itum. Lapen itum ta alangli ason ta charlidun me. La non YouTube ke-ot atum mate YouTube non keklembom, kaselambom atum, lam arjan kaselambom atum ke alangli tong ta charlidun me pusi neli pudam itum. Lalo. Lasi labang kethom aphansi neli nangtum angno paklangponlo. Lapen labang kethom aputhak neli padingdam-o-edetlo. Sitame neli main atopic kevan ke lalo, je ahokpet keklem kachepaduk pen ajok rat atum kachini pu. Lasi alanglitum ahokpet pen keklem atumlo, lapen kachepadukpikpik atumlo pusi neli kejongdamdetpo. Laso pen ajoksi non ilitum kadokave atum ta akehai Angtong Ingti Kathar pen ajoksi ilitum kachesong aputhak sitame alang penang an itum aphan ning kepithe ahut ta do, lapen alang kachesongbom ahut sitame ilitum aphan parjumeme alamthe kadokave lapen akenangsot alamthe itum arjudun longlo. Lason athaksi akehai Mukrang Bey ke-at pen sitame itum lam longponlo. Ingnek meme otema alam ke sita ahokpet. Ladak pen ajok ta kachinidet atum pulo tangte kapachilai long pen ta o laso alam ke ahok ke chinidun theklo. Lasi alangli ata mepik hangjang lapen alang kachepaduk lapen ahok keklem pen apotsi pini arni itum chinipon longlo. Lapen akehai General Son Hanse mate Jini Vlogs aphan sitame itum langsun chot kali, alang kerap haihui anta alang chepaklangponde, lahai kadokave kachinipon long. Apotsi alanglitum pen itum kacharlidun nangji akenangsot saide pusi neli matha. Lasi neli ta alangtum pensi charlidunbomlo, kisuman alam along abangke, kisuman adim along abangke alangtum alamthe pen ajoksi neli un-an ke kamathatha ta dolo lapen keklemdunji aphan ta ning hanglo. Sita arnutin akethek si prekjam apot tema labang thekpetpedet thai alangtum ateng ke. Sita itum bor-idun lonang, ilitum ta kopima kethek ason ilitum ta paklangdun thubom nang lapen chethandunbom, rat aphan pachiniponbom lonang. Lapen lalo pulo tangte ilitum akhei sitame isi kevangji arni ke angthek mesen ang athe cholongji pusi neli ning kethe do. Non la kadokave itum keklemponbom anuttin akemang si kapreklo. Komane ke YouTube pen tahailo, komane ke lam kethan pen tahailo, komane kachesong pen tahailo. Sita la ason tin along pen sitame itum klemponbom damponbomlo pusi mo kevangji a-arni a-ove ke itum ali longji pusi neli ning thedak. Lasi lapu-an alam than pensi nanglitum kadokave aphan ta nangkelang kachepaduk pen nangthanthepin pen nangkelangdun thor apot ning aklong pen lake ru pithulo. Lapen puthot alam arjan longle itum chetong.